Trend Alert ku Tessa Peters. Hopi bia nos tur ta habri aña ku e pensamentu, Ki outo ta transportá mi e aña aki for punto A pa punto B? Pero tambe bo ta pensa, Bon, ta kua outo ta fit ku bo lifestyle? Kua outo ta esun ku ta bai hasi bo kontentu i no solamente pa e aña aki, sino pa e kambionan ku ta bini den bo famia tambe? No tin mihó hende pa konta bo esaki ku hende ku a tuma e desishon ei kaba. Partisipá pa un bon kousa i alabes eksperensiá kiko tur en realidat un outo di bèrdat ta enserá. Djasabra 23 di mei Eroskin ta organisando un test drive event hunto ku Ford. Nos a manda e Ford Test Drive for a Good Cause event. Nos ta bai tin sinku diferente modelo ku klientenan lo por test drive, e Explorer, Ford Escape, Ford Fusion, Ford C-Max Hybrid y e Ford EcoSport. Dus hopi biaha e clientenan tin miedo pa bin core un auto, pa test drive, nan ta sinti ya nan ta sinti nan mes e ora mesora mara of manera un tipo di obligacion y nos kier pa nan sinti nan mes liber pa bin core auto pa sinti con e auto ta sinti, e drive, e feel, e holo, e tur e experience di test drive un auto. Cada auto ta core diferente, dus nos a haña esaki sumamente importante. Y nos por splica e ora di tur e featuresnan, e monthly paymentsnan di e autonan. Banconan lo ta presente tambe pa duna informacion di e financing si ta interesa den esaki. Pero nogmaals e ta sin niun obligacion. Pa cada test drive Eroskin lo haci un donacion di 20 dollar pa Tortuga Aruba Foundation. Dus pa cada persona cu bin entre nuebe ora y meinta cu tres ora di atardi, nan lo bay test drive cu un di nos sales representatives. E tin un sierto ruta ku nos ta bai kore pa nan por sinti kon e outo ta kore. I dus pa kada persona ku bin, kada test drive ku ora hasi, nos lo duna un 20 dollar donation. Wow! Simplemente di hasi un test drive bo ta aportando na un bunita kousa. But hey, esei no ta tur, Eroskin tin un next surprise pa bo. Na i e icing on the cake ta ku automaticamente dus entre tur e personanan ku bin test drive e djasabra 23 di mei aki un lucky winner lo gana un weekend stay na Radisson Aruba Resort. Pa bo partisipá ta hopi fásil. Nos ta desea si pa tur kliente por registrá di antemano pasobra e space ta limited. Of course bo ta den un time slot di nuebe pa tres. Y bo tin un auto pa test drive, dus si por yama pa registra prome, por yama na number 524 4444. Tecnologia.